Cinta itu sederhana, yang rumit itu kamu. Cih, B itu. B, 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 B. Cih, tolong, kenapa dipanggilin belum ya? Aduh, ada nggak beres nih. Lu kenapa gua panggil Maya? Maksudnya tuh gue nggak apa-apa. Di sini ngomong-ngomong gua. Sini lu. Lu kenapa gua panggil Maya? Maksud gue nggak apa-apa. Gue lagi pengen menuntut, pengen sendirian. Bohong aja lu nggak biasa-biasanya, Be. Lu biasanya ketawa-ketawa kagak jelas lu. Serius, Tut, nggak apa-apa. Gue lagi pengen merenung, pengen sendirian. Lu marah sama gua gara-gara kemarin gua jalan sama si Anis. Kagak sih, Tut, gue nggak marah. Kalau lu suka mah ambil aja. Je, gua emang nggak begitu, Be, orangnya, Be. Gua nggak mau persahabatan hancur gara-gara satu cewek. Ya mau gimana lagi, Tut? Nasi udah jadi bubur. Kalau lu suka lanjut aja sama dia. Udah, gue pergi dulu ya. Cewek lu mau kemana? Atuh ngopi dulu. Mana kopinya? Ih. Atuh beli. Kan gue lagi marah, Tut, sama lu. Masa gue juga yang jalan sih? Lah masa lu mau nyuruh gua nyoncong amat lu? Ya udah sih, gue yang beli lah. Ih, coba enggak disuruh-suruh. Nih, di sono. Tunggu ya. Gua tungguin sini. Iya.